Kenaikan pangkat merupakan suatu kegiatan yang telah dirancang oleh suatu organisasi besar seperti Polri. Pangkat merupakan penanda kedinasan dalam strata susunan personil PNS Polri yang dibutuhkan sebagai dasar kedudukan dan kehormatan. Saya selaku Kapolda serta staf dan jajaran mengucapkan selamat kepada seluruh PNS Polri, Polda Maluku yang telah dinaikkan pangkatnya.